Bu avşam biz okuyacez bilä Bibliyanın bir parçasını, Yaradılış kiyadından, 32-nci başta bir meraklı istoriya, nicä Yakov güreşer Allahlan. Добрый вечер, дорогие друзья! Добро пожаловать в эфир канала «Ii Çoban, Добрый пастух». Сегодня с вами я, Илья Карасений, и я здесь, в нашей маленькой студии, и у меня есть интересная книга «Бытие», первая книга Священного Писания Библии, на гагаузский язык переведённая Институтом перевода Библии московским. И также у меня это на гагаузском, и есть и на русском, конечно же, Священное Писание. И мы сегодня планируем прочесть отрывок из Священного Писания, обсудить его и ответить на ваши вопросы. Друзья, если у вас есть вопросы, пожелания или же комментарии, пожалуйста, можете их задавать, не стесняться. Эфир наш пройдёт следующим образом. Мы немножко почитаем Слово Божие, несколько выводов сделаем, а затем будем просто общаться с вами на свободные темы. Да, Александр нам пишет, чтобы мы немножко уменьшили звук. Хорошо ли так? Не сильно ли отвлекает теперь? Откуда вы нас смотрите? Напишите, откуда же вы нас смотрите, страну или город, или село, и я обязательно передам вам привет. Sevgili dostlar, yazın, neredän siz siiredersiniz bizi bu avşam efirimizdän, neredän, yazın memleketinizi, kasabanızı ya da küüyünüzü, da bän sizä seläm yollayacam. Bän Komratta bulunêrım. Gagauziya, Moldova, Evropa, Er planetası, Gün sistemasında, Saman yolunda. Bizi Svetlana Amerikadan siireder, Beşalmadan Aleksandr bizi şindi bakêr, Sergey Moskvadan bakêr bizi, bunnar hepsi Instagramda. Ama biz taa efirdä varız te şindi Instagramda, TikTokta, Odnoklassniklerdä, Feysbukta hem YouTubda. İslää işidärseniz, koyun plüs. Bizim efirimizin, büünkü efirimizin şaşılacek bir adı. Onun adı Yakov güreşer Allahlan. Yakov güreşer Allahlan. Yakup güreşer Allahlan. Bu istoriya pek, pek, pek meraklı hem çok soruş kaldırêr bu annatma. Da onu kısadan okuyacez da birkaç çıkış yapacez. Türkiyedän dä bizä seläm yollêêrlar. Aydın şeherindän selämlär. Sizä dä selämlär, Nihat Soluk bey. Veya hanım. Tamam. İslää. Yakov güreşer Allahlan. Bän gagauz dilindä ilkin okuyacam. Gagauz türk dili. Bu kısa eri dä birkaç çıkış yapacez. Yakov, hatırlarsaydınız, kim o, biz sizinnän okuduyduk birkaç efir öncä Avraam için hem Lot için. Sora biz okuduk İsaak için, nicä Avraam İsaakı kurban hazırdı getirmää, sesleyeräk Allahı. Hem Avraam, onun oolu İsaak, hem İsaakın oolu Yakov. Şindi Yakov için annatma. Açan Yakov kaldı yalnız, bir kimsey girişti onunnan güreşmää. Da güreşti taa aydınnanınca. Görüp, ani enseyämeer Yakovı, o urdu onun budunun oynuk kemiinä, da o kemik çıktı erindän. Sora dedi Yakova: "Brak beni, çünkü Dan eri başladı aarmaa. Brakmayacam, taa sän beni iisözlämeyincä", bereketlämeyincä demäk. Cuvap etti Yakov. "Nicä senin adın?" sordu o. Öbürü dedi: "Yakov." Ozaman o dedi: "Bundan beeri senin adın olacek diil Yakov, ama İzrail, Allahlan güreşän maanası. Çünkü sän güreştin Allahlan hem insannarlan da üstün çıktın. Bana adını sölesänä, yalvardı Yaakov. Ama o cuvap etti: Neçin sän sorêrsın benim adımı? Da ii sözledi Yaakova. Этот же отрывок я прочту на русском. Он короткий. Dostlar, rusçada okuyacam bu kısa istoriyayı. Bir-iki minutta biz başaracez onu okumaa. Друзья, в книге Бытие, первой книге Священного Писания, Библии, в 32-й главе, 24-м стихом и ниже описана следующая история о Иакове. Если вы помните с предыдущих стримов, патриарх Авраам, мы о нём говорили и читали, у него был сын Исаак, которого он был готов принести в жертву из послушания Богу. И также у Исава, Авраам, Исаак, у Исаака родился сын Яков. Вот сейчас мы говорим о вот этом третьем патриархе и праотце христиан и отце народа еврейского, израильского. По сути, говорим о первом еврее. И остался Яков один, и боролся некто с ним до появления зари. И, увидев, что не одолевает его, коснулся состава бедра его и повредил состав бедра у Иакова, когда он боролся с ним. И сказал ему: «Отпусти меня, ибо взошла заря». Иаков сказал: «Не отпущу тебя, пока не благословишь меня». И сказал: «Как имя твое?» Он сказал: «Иаков». И сказал ему: «Отныне имя тебе будет не Иаков, а Израиль, ибо ты боролся с Богом, и человеков одолевать будешь». Спросил и Иаков, говоря: «Скажи мне имя твое». И он сказал: «На что ты спрашиваешь о имени моем?» И благословил его там. Gelmeer mi sizä şaşılacek bu fikir, ani adam güreşebilir Allahlan? Allah büük, kaavi, onun gibi yok. O yarattı bütün dünneyi, yıldızları, güneşi, o kaavi büük. Ama Allah hep o zaman yakındı insannara. O yollêêr kendi angellerini. Ama sıra geldiynän kendisi dä adam oldu da geldi bu er üzünä insannarlan olmaa. Onun, o Allah, açan Allah oldu adam, o adamın Allahlı simasından, onun adı İisus Hristos. Türkçä olacek İsa Masih. O hem Allahdı, hem adamdı. O için ona deerlär Allahın Oolu. Ool, o diil o maanası, ani vardı bir zaman, açan o yoktu, da Allah onu duudurdu. Yok, o herzaman vardı. O da Allah. O Allahın bir tarafını gösterer. Allah gösterer kendisini üç türlü. Boba, Ool hem Ayoz Duh gibi. Da açan insannar yaklaşêrlar Allaha da lafedäbilerlär onunnan, o zaman o Allahın Oolu İisus Hristos. Da şindi Yakov gecäymiş, da bu adam kiminnän güreşärmiş, göremärmiş kiminnän. Ama açan sıra geldi, sabaa yaklaştı, o zaman Yakov deer: Kuvermeycäm seni, sän beni bereketlämeyincä. Bu adam pek istärdi, Allah onu bereketlesin. Друзья, мы видим, что Иаков был таким настойчивым и смелым человеком, что, поняв, что он с божественной силой какой-то, или с ангелом Божьим, или же с самим Богом в человеческой плоти, воплотившимся в человека, борется. Это была очень странная такая ночь для него и одно из необычных мест Писания, интересных. И тогда уже наступает утро, и Иаков говорит: «Я не отпущу тебя, пока не благословишь меня». Благословить значит пожелать добра, дать счастье, дать успех, сопутствовать во всех делах. То есть Иаков так сильно хотел этого. Вау. Biz var nicä üürenelim Iakovdan herzaman dua etmää. Raat kalmamaa hem raat durmamaa, kabletmeyincä bereket Allahtan. Allah beener bunu. Açan onun oolları, uşakları, insannar, kim severlär onu, dua ederlär ona, gelerlär ona. Açan brakmêêrlar onu, tutunêrlar ondan. Ama ozaman Allah sorêr Iakovdan: «Nicä senin adın?» İlerki vakıtlarda ad gösterärdi adamın harakterini. Ad vermärdilär boşuna ya da te ölä gözäl sesi o adın, te, hadi, verelim sana bölä ad ya da bölä. Yok. Ozaman adları verärdilär insanın harakterinä görä. Olar da, ani adları diiştirärdilär, adamın harakteri başka türlüsüydü. Da Iakov adın maanası o şalver, yalancı, manipulyator. Da Allah sorêr: «Senin adın ne?» Da Iakov söleer. O artık güreşämeer, zerä onun ayaa kırık, o zayıfladı, yufka oldu. Da o deer: «Benim adım Iakov». Demäk, o söleer, o pişman olêr, o söleer: «Bän yalancıyım, bän manipulyatorum, bän diil islää adamım». O aşaa iilder kendisini. Da ozaman ona geler bereket. Allah söleer: «Bundan sora senin adın olacek İzrael». İzrael. Güreşän Allahlan. Bu yazılı Yaradılış kiyadında, Bibliyada, 33-üncü başta. Güreşän Allahlan. Da bu addan sora çıvıtların istoriyası da hep ölä. Hep güreşerlär. Çok zorluk çekerlär. Çoyu onnara karşı gider. Onnar, açan onnar Allahı sesleerlär, inanêrlar, o onnarı bereketleer. Ama açan onnar güreşerlär onnan, ozaman çok zeet çekerlär, açan karşı giderlär ona. Biz insannar, bizim adımız da var nicä olsun güreşän Allahlan. Eer biz seslämärsaydık, karşı gidärsaydık, inatsaydık, günahları brakmarsaydık, sevärsaydık günahı taa çok Allahtan, ozaman biz dä Allahlan güreşän insanız. Allah her kerä kazanêr. O herzaman tarêr güreşleri. Ona karşı hiçbiricii gidämeyecek. O bütün dünnenin patronu, çorbacısı, hem büük, hem kaavi, hem sevgili o. O o kadar adan sever bizi. O kadar adan. Yarattı bizi, bu topraa yarattı. Hayvannarı, otları, fidannarı, tabiatı, insannarı yarattı. Verdi sevgi, ayleyi o yarattı. O kadar adan gözäl yaptı bu eri. Ama bu erä geldi günah. Günah peydalandı. Da insannar başladılar düüşmää, üfkelenmää, günah yapmaa, öldürmää, cenk etmää. Dünnä karıştı. Allah istämedi bu dünnä ölä olsun. Ama insannar seçtilär, ayırdılar günah yapmaa. Şindi bütün dünnä günah içindä bulunêr. Ama var sadecä bir şans kurtulmaa bu hastalıktan. Hepsi günahkär. Var sadecä bir şans. Gelmää, pişman olmaa Allaha. İnanmaa, kabletmää Onu, İisus Hristosu, ani O öldü bizim için. Da ozaman kurtulmak olacek. O gösterdi kendi sevgisini çaprazda, kruçada. Bölä yazılı İncildä, Bibliyada bizim için. Ama ondan sora O dirildi üçüncü günü bizi kurtarmaa deyni. Birkaç çıkış yapalım. Açan Allah, sän istärseydin yakın olmaa Allaha, açık ol. Allahtan hep o kadar bir şeycik saklayamaycan. Ona yalan söleyämeycän, O biler, O görer hepsini. Herkezini, seni dä, canını, fikirini, yaşamanı, ayleni O görer. Açan dua edersin Ona, açık, bir dostunnan gibi lafederäk, ama büük saygıylan sölä Ona, kimsin sän. Nicä Yakov söledi Allaha: "Bän Yakovum, benim adın, benim isimin, adımın maanası yalancı, manipulyator, şalvir olan, uyanık." Şindi biz dä yalancıyız. Biz dä manipulyatoruz. Biz dä günahkeriz. Günahker diil dooru. Kirli fikirimiz, işlerimiz, laflarımız. Ama O kurtarabilir. O kurtarabilir. O diiştirebilir bizi içindän. O verebilir bizä eni ürek, eni kalp, eni fikir, eni yaşamak. O yapardı bu işleri binnärcä, milionnarca insannarlan. Bütün istoriyada, tarihtä. O var nicä yapsın bunu seninnän dä. Sade inan Ona. Sade pişman ol. Sade gelip Ona sölä: Allahım, İisus Hristos, afet beni, kurtar beni, bän günahkerim, bana pek zor. Bän pişman olêrım, ver bana eni yaşamak, kurtar beni cendemdän, bän isteerim olmaa göktä seninnän, cennettä. Da O başlayacek diiştirmää seni. Allahın Ruhu gelecek sana, da sän diişilecän azar-azar. Açık ol. Allahlan lafederäk, günahlarını aç Ona, utanma. Açtıynan günahı, pişman olduynan, bu ilk adım kurtulmaa deyni. İlk adım kurtulmaa deyni. Bundan sora veril Ona. Güreşärkän, açan adam gider Allaha karşı, güreşer Onnan, o her kerä kaybedecek. O hiç kazanamayacek bir şeycik. Allah kaavi, Allah yarattı adamı, ama adam yaratmadı Allahı. Da veril Ona. Onun sevgisinä, Onun acıyannıına veril. Da O gösterecek kendi sevgisini sana taa çok. Hem dä taa bir çıkış, pek meraklı çıkış bundan. Yakov gibi brakılma ölä ilin Allahtan. Brakma Allahı, tutun Ondan, tutun Ondan, dua et Ona, istä Ondan, genä, genä istä duada. Brakma Onu hiç. Çoyu insannar kaçêrlar Allahtan. Ya da yılda bir kerä kliseyä gidip, bir dua söleyip, unudêrlar Onu. Ama O isteer, biz olalım İakov gibi tutunalım ondan, brakmayalım onu. Söleyelim: Allahım, bereketlä, yardım et, afet, ver bana kurtulmak, ol benimnän. Allah sever, açan biz bölä yapêrız. O seviner o zaman. Biz göstereriz, ani bizim inanımız diri, ani Allah o diil bir istoriya, diil bir hikayä, diil bir iş kiyatlarda yazılı, ama o diri, o bizim yaşamamızda, bizim kalbimizdä, üreemizdä. Da o diiştirer ortalıı. O bu dünnenin başı. Ondan başladı herşey. O da bitirecek herşeyi. Allah sevgidir. İnanêrız mı Ona? Severiz mi Onu? O kadar adam bu dünnä, biz yorulduk, bıktık yalannara. Diil doorulaa, türlü günahlara, cenklerä, üfkeyä. İsteeriz bir şey pak temiz, dooru, kutsal, ayoz olsun. Var. Sadecä Allahta. Sadecä Onda dooruluk hem umut. Başka hiçbir şans yok bu dünnedä. Umut kabletmää hem kurtulmak kabletmää. Sadecä Allahtan bir baaşış, hediye gibi. Sevgili dostlar, soruşlarınızı verebilirsiniz. Bän okuyacam birkaç soruşunuzu sizdän komentariyalarda. Vardı çok komentariy, bän görerim. Şindi okuyacam onnarı. Друзья, мы прочли историю из Бытие 32 главы и вкратце прокомментировали её. Пожалуйста, ваши вопросы можете писать. И будем общаться с вами, говорить о них. А я, были уже определённые комментарии, я немного пролистаю выше, чтобы их увидеть и прочитать. Ну, в ТикТоке нас благодарят, желают нам всего доброго. Также у нас в Инстаграме были очень позитивные комментарии. Я прочитаю и с радостью. Sän nereliysin? İsmail sorêr. Bän gagauzum, Moldovadan, Komrat kasabasından, şehrindän, bu gagauz erinin başkentisi, baş kasabası. Burada şindi bulunêrım, buradan efirä çıkêrım. Sana selämlar, kardaş türk halkımıza vererim. İi Çoban kanalından hem bendän kendimdän. Svetlana Çolak yazêr, Instagramda yazêr. Çok saa olun, ani annadêrsınız gagauzça. Saa ol, Svetlana, sana da. Severiz. Bizim halkımızı, gagauz halkını severiz. Gagauz dilimizi hem kulturamızı. Severiz Allahı, İisus Hristosu, Kurtarıcıyı. Bu sevgiylän yaşayarak bu İi Çoban kanalını kurduk da insannara yardım, Allaha da metinnik, gözäl koku gibi bizdän çıksın, olsun. Sevgili dostlar, siz yazılın İi Çoban kanalına, yazın komentariy, koyun layk, utanmayın. Neçin? Algoritmalar gördüünän, ani taa çok komentariy hem layk var, onnar taa çok insana sora göstererlär bu efiri. Bän taa bakêrım, nasıl komentariy var. Georgiy bizä yazêr Instagramda. Sevgili dostlar, siz var nicä yazasınız soruşlarınızı neredä isteersiniz. Biz şindi efirdäyiz TikTokta, Odnoklassniklerdä, Instagramda, Facebookta hem YouTubeda. Georgiy Instagramda bizä yazêr: Дай боги тебе здоровья, братуха, чтобы ты всегда так читал людям эти молитвы, чтобы люди радовались. Очень даже хорошо, что ты это делаешь. Спасибо, Георгий, и тебе всех благ. Пусть тебя Господь хранит, читай и ты Слово Божье, молись Ему. Да. Varsa soruşlarınız ya da selämlarınız, neredän siz bizi şindi bakêrsınız? Hem kimä bän seläm yollayım? Yazın, utanmayın, da bän yollayacam. Varsa soruşlarınız, yazın ya da komentariyalarınız. Kim siiredecek bu efiri sora yazıda, var nicä sora da yazasınız. Bizim var telefonumuz, İi Çoban kanalın telefonu. Bän onu yazacam bu videonun altında ilk komentariyada. Var nicä telefon açasınız bizä ya da SMS yazasınız. Da biz lafedecez, konuşacez sizinnän. İstärseydiniz, varsaydı zorluklarınız, istedikleriniz, biz dua edecez sizinnän. Allah var. O işider bizi. O büük. O kaavi. O yarattı bütün dünneyi. Hem yıldızları, hem gökü, hem günü. Ama hep o zaman o bizim yanımızda, o işider bizi. O yakın bizä. O isteer onun uşakları, onun yarattıı dua etsin ona, olsun onunnan dost. Dua ederiz mi biz ona? Severiz mi biz onu? Geleriz mi biz ona? Siz var nicä yazasınız da bu telefona, İi Çobanın telefonuna, var nicä yazasınız ya da telefon açasınız Instagrama, Telegrama, YouTube, hem dä WhatsAppa, hem Vibera. Оля bizä yazêr Facebookta. Вы рассказываете очень красиво. Спасибо вам за познавательное видео. Olga söleer, ani biz gözäl yaparmışık videolarımızı. Da şükür eder bizä bu videolar için. Ольга yazêr: вас очень хочется слушать и запоминать всё сказанное, и музыка очень красивая. Да, спасибо, Ольга. Olga yazêr, ani beenärmiş muzıkayı, beenärmiş seslemää da çalışarmış akılsında tutmaa, ne biz söleeriz. Ama bu fikirlär, bu ne biz yapêrız, bu bizdän diil, bu Allahtan. Bu Allahın lafından, Bibliyadan hepsi çıkêr. Da okuyarak onun lafını, dua ederäk, hazırlanarak bu efirlara biz isteeriz fayda olsun bizim insannara, gagauzlara. Bizim halkımızın, gagauz hem türk kardaşlarımıza, azerbaycan, tatar kardaşlarımıza, kim annêêr bizi taa ii türk halkların arasında. Bizim canımıza olsun fayda. Bu dünnedä hepsi bu kapitalist, materialist dünnäsindä, soţialist dünnäsindä dä hep ölä. Hepsi hem her şey sadece paraya, bu görünän işlerä, te görünän işlerä, görünän, ne var nicä deymää, material işlerinä. Ama ölä az laf, ölä az informaţiya hem bilgi Allah için, Kurtarıcı için, Hristos için, can için. A insannar kalêrlar aaç, cannarı aaç. Kim var nicä doyursun insanın canını dooru imeklän, faydalı imeklän? Sadece İisus Hristos, başka biri. O Allah, O dooruluk. Herbir başka bilgidä var biraz yalan. Zerä insannar yannış olabilir. Bän dä insanım. Bän kendi bakışımı sölärseydim, bän dä yannışım, seslämeyin beni, sündürün, brakın çobanı. Ama açan okuyêrız Allahın lafını, Bibliyayı, açan söleeriz bu laftan, ona komentariy yapêrız. Onun için Hristos için lafederiz. Bibliyadan fikir alarak, akıl Allahın lafından, Bibliyadan, İncildän alarak, o zaman biz doorulaa taa yakınız. O zaman bu Allahtan fikir, diil insandan, diil bendän, diil Tolstoydan, Dostoyevskiydän, Yunus Emredän, bilmeerim kimdän, büük, büük insannardan, büük yazar insannarından, filosoflardan. Ama bu Allahın lafı. Onda dooruluk. Biz artık başaracez efirimizi. Varsa taa soruşlarınız, yazın. Biz cuvap edecez efirdän sora da sizä. Kalın saalıcaklan.